laj koj yawg lawv pem tso, kuv thiab lawv muaj li cas lawv pab kuv thiab mam li mus pem mus txais seb laib li cas thiab kuv txaus mus ua tshoob kos tso yawg. Kuv txom nyem ces kom qab mus nrhiav qhov twg thiab los caub dhau ces los sai dhau ces sawv los los ze ze zuj zus ces kom qab mus khwv qhov twg ces nyob ib hnub dua ib hnub, nyob ib hnub dua ib hnub ces cov kwv tij los lawm ho tsis muaj thiab ces yog hais txog nyiaj txiag lawm ces yeej hais ncaj lawv cov nyiaj txiag thiab lawv yeej pab saib rau yus tab sis yog hais mov noj no thiab lawv tias mov noj lawv mam li ho pab thiab na, nyuaj nyiaj txiag. Ua li me tub, tsev koj tsev kuv na, ua neej nyob ces tej laus tuaj lawm no ntxov ces yeej ua li me nyuam ntsuag los ua neej es yuav poj yuav sev li nyuaj li na. Tab sis txawm li cas los txhob poob siab thiab tseem tshuav kwv txhiaj tij, tseem tshuav koj tej phooj tij nyob saum huab saum cua ua li yog qaj qhov twg los kuv xav tias koj nrog kuv ces lawv yeej pab koj thiab koj thiaj koj xav maj. Qhov uas yus tej kwv tij lawv tsis tshua cia siab no mas yeej vim tias yus tus txiv ces zoo nkaus yog tej dab tsi ua neeg tsis tshua tsheej haj pes tsawg ces lawv kuj poob siab tias tsam muab npaum no ntshe lwm hnub ntshe nws txiv them tsis tau ntshe ob tug me nyuam txawm tau nws, ob tug me nyuam them tsis tau ua cas txhob tu siab no mog. Qhov no yog qhov uas kwv tij lawv qhia siab dawb paug rau yus, es kom yus paub tias lub neej no yus tau khwv tiag tiag thiaj tau noj, tsis khwv tiag ces tsis tau noj. Qhov no ces lawv qhia rau yus xwb me tub, kav liam txhob tu siab. Koj twb muaj cov phooj ywg nyob saum huab saum cua ces koj qhib siab lug ces koj hu npau hu xib ces lawv yeej pab ua qhov tshoob qos loj loj xwb mas yeej tsis tau los tab sis yog yuav ib nyuag tsiaj mus tua ib pluag rau niam tais txiv noj xwb yeej laib kawg. Lawv yuav noj nyuj los noj npua los noj dab tsi los tuaj. Hnub nkaus yog hnov ob tug hnub coj pais saib niam tais ntawd nkaus hnov nkawd tham ib lo rau kuv mas nkaus tias yog tsis muaj nyiaj thiab no ces lam noj npua no, noj npua thiab txom nyem thiab ces tsis muaj nyiaj ces noj npua no ces lawv yuav ntshe tseem yuav npua thiab ho tseem nyiaj yuav dej cawv thiab tseem tshuav nqi taub hau thiab. Seb koj thiab tsis nyuaj. Ua li xab maim no mas yuav poj yuav sev yeej tim nib dau yam thiab. Txawm tias yus tsis muaj los yus them ib nrab xwb ces ib nrab ces them ib nrab coj rau lawv cov coj tshoob coj kos nram ub ces lawv yeej a mas ces rau qhov tias lawv yeej kam kawg. Tsis nyuaj li os me tub, ua li lawv sau los yog lawv pub dawb os. Yeej sau me me na. Tej txiv yug muaj mob plab ces yeej yuav sau no xwb nqe me nqe no yom. Tab sis yog tsis paub tias sab Loob Xas yog lawv sau 8 lab los yog 7 lab na, sab Loob Xas na. 8 lab yom. Pem no mas tib phaj los yog 7 lab xwb, ob choj yog li ntau lawm, ua tseem li yog 7 lab tab sis no tsis paub tias yuav tau poob li cas ntxiv lawm. Kuv cov tias 7 lab ne, 8 lab lawv yeej tsis nyuaj na. Yog 8 lab ces neb muab 4 lab coj mus rau koj niam lawv tias qhov no ces kuv ua me nyuam txom txom nyem thiab twb yog me nyuam ntsuag sib sau ua neej xwb ces thov nej zam txoj kev dag thiab tau wb yuav tau wb yuav sib hlub ces wb mam mus them nej kam tiag. Lawv yus niam yus txiv yug tau yus mas thiab uas yog yus hlub lawv tus ntxhais tiag tiag mas lawv yeej nab nyuag npais rau yus kawg, yeej kam kawg. Ua neej nyob saib niam tais, niam tais yuav kuv yuav tau ces kuv yeej hlub tsis hais qub koob muag li no, niam tais koj yuav tau es koj hlub, niam tais kuv yuav tau ces kuv yeej hlub mas. Niam tais ces txhob dag, tsis dag niam tais. Tseem ceeb tiag tiag mas nej cov me nyuam ces lub siab tsis tau tawg xwb, yog siab tawg mas kuj tsis luaj twg tab sis ntshai tsam hnub nyab los yog tus me nyuam koj ho zoo siab no xwb, yus tseem tuaj tuaj dab dav li koj ces hnub nyoog 15 xyoo 16 xyoo no xwb ces hnub nyab lawv muaj ob peb tug me nyuam koj nyuam qhuav 20 xyoo tab tom zoo nraug xwb na. Nyab lawv los ua siab loj thiab, neb ua yus tub no yeej tau ua siab loj thiab, tsam puav yeej tau hais tau lus rau hluas nkauj los yeej ua siab loj thiab nyab na. Thaum tsis tau yawm txiv txij nkawm ces kuj xav tias kav liam tab sis yog txij nkawm yeej yus siab kawg tab sis koj pog wb los tsis kav, wb sib yuav laus no los kuv yeej ua siab ncaj ncees no kuv tsis tham hluas nkauj thiab, tham tus kuv nyuaj. Tab sis kuv koj yeej siab tham thiab, koj ib tug tsis muaj neeg hlub koj mus kuv koj hlub. Me nyuam tub ntsuag xwb es tsis hlub yus thiab es yuav cas muab twg hlub nws thiab. Pab poj niam npaum no ces tus pom tus yawg Thoj no pab poj niam tiag tiag. Ua hauj lwm poj niam fab fo mus rau poj niam li, sib pab nyob ua ib txhia txiv neej lawv tias poj niam hauj lwm poj niam lawv ua thiab tab sis kuv xav nws pab hauj lwm poj niam tiag tiag, mus vaj mus zov peb ua vaj zaub kiag nws pab nws tsis li zaub mus nkaus li. Sib hlub tshaj plaws no li na, kuv tseem ntshaw lawv pab. Ib nyuag ncua xwb ces yog yuav tsis txawm yuav tsis yuav ces lwm liaj los xyuas cov mov seb. Tus tsuag mus xyuas cov mov nplaum, cia cub nws ntev tsis qab. Xyuas cov mov kab puas tuaj siav, siav ces rau hauv kuv tus tub noj. Tej ntu mus ua txiv kuj coj tus tej ntu es koj txiv mus rau dig thiab, tej nyuam los xab tus xav koj txiv thiab na. Ces nws txiv tau yus ces kav liam. Nyob no kuv thov zoo siab, zoo siab uas lawv tso ntawm neb pab ib hnab mov rau me tub Tuam los peb cov ua tij peb leeg neb zoo siab uas neb tsaug ntau ntau, neb pab hnab mov rau ob tug me nyuam na, es tseem thov kom neb khwv kom tsis muaj huam vam na. Tab sis los kom tsis muaj huam xyoo no, rau koj cov lus nyiaj lub ne. Thiab kuv yog kuv kom tus yawg Thoj yom, nws tshooj YouTube no Thoj Loj no, sawv daws pab mus txhawb nws tshooj YouTube thiab nws kuj, cov niam txiv nws kuj siab dawb siab zoo nkawd nyuam ua, nyuam qhuav ua nkawd tshooj YouTube tau tsis ntev no xwb, cov tib neeg caum kuj tseem me me qis xwb. Thov ib tsoom niam tsoom txiv yom, nej ho pab txhawb nqa nkawd tshooj YouTube, nkawd kuj yog ib tug tub niam txiv muaj lub siab dawb siab zoo pab ib hnab nplej rau tus tub Tuam na. Lub tiag tiag li yom, peb tub Tuam ces nkawd yuav muab ib hnab nplej rau nws tub Tuam, ua nkawd tsaug ntau ntau, nej sawv daws pab txhawb nqa. Nej pom tas kuv sia sia lawm los nej ho pab mus caum nkawd na, kuv yeej sia nkawd tus YouTube ntau ntau thiab, nej sawv daws ho pab mus caum kuv Thoj nkawd tshooj YouTube yom. Nkawd kuj ua tshooj YouTube mus nyob tau ntev ntej na, nej leej twg pom los pab mus nias taub teg thiab ho nias ib tug rau kuv Thoj nkawd tshooj YouTube kom loj hlob thiab os. Tsaug ntau ntau na. Los yuav cas na? Peb ces tau thaub nkaus xwb os. Tsis mas yog thauj pem teb los txog los ntshe yuav tsum yog lub tsheb siab siab tsaws kiag no rau saud xwb os. Mov tag los thaub mov tag os los xwb. Nej mas ua tej luag tias tej txheej tej lub txhab qoob ces yog nej ntag. Nws ntxawm tau tub txais kiag es koj na, tos koj yog thaj muab los koj txais kiag kwv nws koj rau pem tsheb. No ces yus ces yuav noj mov tag los tsis tos nws xwb a niam ntxawm. Siab dhau yuav qig taub dhau ncav tsis txog saud li os. Neb ces no neb tau 100 tawm hnab los? Tau 115 hnab tab sis wb tsis muaj nyiaj siv thiab wb muab muag muag ob peb hnab thiab. Wb ho muab es xa xa rau kuv niam lawm thiab ho muab rau tus ib ob hnab thiab. Hnab nplej loj tiag tiag na. Tsaug na, kuv thaj ua tsaug, ua tsaug neb txhua kev zoo na. Tub koj thauj es kuv mam thauj npaub lawv qab. Tsaus ntuj ces coj mus no es kuv hais muab coj mus no ces wb tsev niam ntxawm. Ces wb tsev hnub puav no, saib laib li cas ces mam muab thauj kiag ces thauj ntawd mus rau ua tshoob ntawd. Ntawd laib kawg mas. Ub, nej ua tej hnab nplej loj tiag tiag. No ces ntau lawm yeej yuav kim zog cov no. Nws mam tso pem hauv ntej. Tso ntej. Nyab nrog koj mus los? Yog, ua koj tsaug. Tsis ua cas, ua li coj mus. Koj thaij los kuv noj npaub sawv. Ua koj tsaug. Tsis ua cas me tub, ua li. Me me xwb coj mus noj seb puas txaus noj, tsis txaus noj no ces tuaj yawg rov qab yawm dua na mog. Xyoo no neb khwv kom tau ntau tshaj qhov no na. Ua li yog ua tsaug ntau ne. Kuj zoo siab kawg nkaus li, pog thiab yawg nkawd kuj siab zoo siab dawb dawb kawg nkaus li na. Nkawd kuj hlub wb thiab, nkawd tias wb tsis muaj mov ces nkawd kuj pab nplej loj los rau wb thiab. Pog neb tsaug, yog tsis yog neb es neb siab tsis dawb tsis zoo es twb tsis laib thiab, neb siab zoo zoo li, neb tsaug ntau. Thaum kom tom ntej no khwv me los kom ntau, khwv ntau los haj yam noj tsis tau yav tom ntej no. Ntawd yog ua tsaug na ntawd na. Tsaug ntau, tsuas tau lub npe, tsuas tau lo lus tias ua tsaug qhov qhov rau neb na. Zoo kawg me nyab, ua li neb txom txom nyem twb pab tsis tau neb na. Qhov no ces zoo kawg li os, yog lwm tus ces lawv tsis muab rau yus noj li thiab, yog yus mus yuav ces yeej poob lawm ntawm 1 xees 5 2 xees ntag twb tau noj. Muab kiag tsheej nab nplej rau ob tug me nyuam pab nkawd ua nkawd lub tshoob es ua neb tsaug ntau ntau thiab na tsoom phooj ywg na, nej pom los nej txhawb txhawb zog rau nkawd thiab, ho txhawb zog rau kuv Thoj nkawd tshooj YouTube kom loj hlob thiab na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no twb yog pog thiab yawg na, ob tug me nyuam kuj hais tias nkawd yuav mus ua tshoob ces tsis muaj, tsis muaj mus ua tshoob na ces wb ho xav pom nkawd txoj kev hlub thiab. Yog li yog wb muaj nyiaj ces wb yuav muaj nyiaj pab no tab sis kuv tus txiv los yog neeg nyuam ntsuag thiab ho txom txom nyem ces wb tsis muaj nyiaj pab rau nkawd na, wb zoo siab muaj ib hnab nplej coj los pab rau nkawd xwb los kom nkawd txhob xav cas na. Thov kom nkawd ib sib hlub thiab neb ho leej twg tau pom wb tshooj YouTube los neb ho pab nias lub tswb thiab ho pab txhawb nqa wb thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Txhob quaj niam ntxawm, txhob quaj. Yog tias tsis muaj chaw vam, yog tias neb vam txog los wb yeej tuaj pab, tsuas yog tsam neb ho vam tsis txog wb, yog neb vam txog wb qhov twg qhov sib qhov hnyav yog ua tsis tau los hais wb, qhov wb pab los wb mam li ho tuaj pab neb ua thiab. Yog neb vam txog ces yeej tuaj tas li, tsis muaj chaw mus rau qhov twg li thiab, yeej nrau nej cov pog cov yawg, yeej nrau nej nyob ua ke rau ntawm qhov zej qhov zos no xwb os pog. Kuv ua cas me tub, yus txom nyem ces yus tab raws li yus qhov txom nyem xwb, nej txhob xav cas no mog. Yog li yog ces yog wb muaj nyiaj ces yeej pab nyiaj kom ntau rau neb thiab, wb los yeej vam neb pab wb thiab xwb na. Hlub kawg ob tug me nyuam, txhob txhawj na mog. Pog yawg ntawm no ces ua li neb xav tau dab tsi los ua ntse wb tsis muaj xwb os, yog muaj los neb hu xov tooj tuaj ces yam tau ces yeej laib kawg. Ua tsaug ntau ntau na, es tsaus ntuj lawm thiab ces peb yuav mus tsev nqa neb nab nplej mus los niam ntxawm Thoj thiab kuv Thoj na. Ua tsaug na niam tij na, ua tsaug rau uas koj niam tij coj coj ob tug me nyuam tuaj thiab foom ib lo lus zoo rau koj, kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txhua txhua lub sij hawm na. Es xav tau yam twg los kom tau yam ntawd na niam tij na. Thiab vam ob tug me nyuam na, xav kom uas neb noj qab nyob zoo es neb sib hlub li no mus ib txhiab ib txhis kom peb cov pog yawg los zoo siab mus ib txhiab ib txhis na. Wb sib tau los wb yeej yuav hlub nej cov pog cov yawg, yeej yuav hlub nej mus, ua li yeej sib hlub yeej sib vam mus kom txog hnub laus tsis muaj txoj sia li yawg. Tab sis mas txom txom nyem yeej ntshe tsam nej tsis vam txog wb. Tsis ua cas nyab, tej koj txhob nyuaj siab na mog, ua li yog yus cov me nyuam lawm ces ua li muaj li cas los tau li ntawd, ua tsis txhob nyuaj siab na mog, muaj pog wb ua pog yawg nyob no ces tuaj saib wb thiab xwb na. Sib pab ces sib pab chim no thiab, koj tib neeg nyob ces hlub tias muaj txoj sia xwb, koj tsis hlub lwm hnub tag ib pas nkaus yus tuaj koj mam tias hlub npaum npaum no tam no twb pab tsis tau ne yom, ces sib pab pab thaum muaj txoj sia na, ces Thoj thiab niam ntxawm na, ua neb tsaug, ua neb tsaug ces tsaus ntuj lawm peb mus tsev lawm, mam sib ntsib dua na, es zoo siab Ua tsaug na, ua tsaug sib ntsib dua na. Ua li os, pais neb tuaj na. Ua li ntawd maj mam mus neb na. Tuaj saib nyab wb thiab, saib koj pog wb thiab. Pab neb tuaj na. Pab neb tuaj thiab. Ua li ntawd.